jak miasto. Już człowiek obudzony, bo nadszedł czas, dziecię się zrodziło. A razem z nim Marynka przyszła już. Marynka miłość przyłożyła, Marynka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śni dla tej miłości Marynki. Marynka miłość przyłożyła, Marynka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śni dla tej miłości Marynki. Pozwólmy zło, przestańmy złem się bawić i z czystą złą spróbujmy serce zbawić, bo nadszedł czas, ale pan się przysiąść o jedną krzesełko? Zanim radosną nowinę powiemy, wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe. Przedstawiać będziemy, co działo się dawniej. Patrzcie tylko pilnie, nadstawiać nam ucha, żeby co mówimy, dobrze było słuchać. Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem. Zesłał Syna swego i stał się nam bratem. Aby nas wykupił od grzechów Adama, byśmy kiedyś mogli przejść przez nieba bramę. Powiemy dziś Państwu, w jakim przyszedł stanie i kto pierwszy przybył, na to powitanie. I jakie ofiary dla Pana złożyli. Wszystko to użycie, jakbyście tam byli. Niedaleko miasta, które zwą Betlejem, które się znajduje w palestyńskiej ziemi, strzegli o północy swych owiec pasterze, przed snem odmawiając wieczorne pacierze. Gdy mówili pacierz, przyszedł do nich anioł z wieścią, by się każdy z nich Bogu pokłonił. Pokłonił się Bogu małemu dzieciątku, co się narodziło w żłobku niebożącym. Zamknięte na próżno bije, przyjmijcie ludzie Pannę Maryję, bo już mdleje. Nie ma litości, nie ma noclegu, trzeba nam będzie spocząć na śniegu. Święta Panienko, czemu się stała? Domu nie ma, podłuka mała. Skrzyczą mnie za to anioły Boże, jeśli dam Tobie mieszkać w oborze. Mówił mi anioł we zwiastowanie, że się syneczek zrodzi na sianie, że się urodzi w lichej stajence, że go ogrzeje ciepło bydlęce. Maryjo, czy ty wiesz? Wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec. Mario, czy ty wiesz, że test? Bracia, nie czekajcie ani chwili.
Oto w Betlejem wstające zrodziła dziecię panienka, wesoła z nieba nowina. Ojciec zesłał nam syna, leży na sianku we żłobie, nie ma sukienki na sobie, tylko wół i osioł swołem grzeją dziecię ciepłem swoim. Ucieszyli się pasterze z tej nowiny, spieszą radośnie do dzieciny. Dary dla dzieciątka zbierają i tak po drodze śpiewają. Thank you.
słyszę jakieś śpiewne głosy, które płyną spod niebiosów. Słabo mi okropnie. Prowadźcież mnie na stopnie, bym mógł usiąść na tronie, bo zły duch wciąż mnie goni. Czy i ty słyszałeś te głosy? I co się dzieje w moich komnatach? O wielki królu i potężny panie, czy mędrcy przybyli z dalekiego świata? Karada ogarnia wściekłość i trwoga, że ledwie się może utrzymać na nogach. Lecz wobec królów hamuje swe złości i tak się odzywa do dostojnych gości. O, mili królowie! Skądżeście to przybyli? Z dalekich krajów i zagwiazdą wyszli, żeby zobaczyć Panienkiego Jezusa na nocy. Ale byśmy nie mógł udać Dobra sprowadza nas tu nowina, bo na twojej ziemi, w twoim narodzie, panna rodziła wielkiego syna. Będzie to cesarz powietrzny czas, a chociaż mieczem niewojujący, przyniesie pokój całemu światu, pokój poddanym, panujący. Nasz może miejsce, gdzie się narodził, wtedy łatwiej go będzie odszukać. Bo on też z rodu królów się wychodzi, jak głosi wielka tajemna na niego. Więc się udajcie do Betlejemu, by się pochłonić dzieciątku temu. A jak siedzibę jego znajdziecie, przyjdźcie i mnie o tym oznajmijcie, abym i ja mógł wraz z całą mą świtą po dzieciątko królewskie powitać. Łotry! Kanalie! Żądło we mnie wbili. Szukają władcy, który się narodził. O jego mocy? O tędze mówili? Czyżby to dziecię mogło mi zaszkodzić? Ja tu mam władzę. Berło w moich rękach. Każdego zdepczę. Zgładzę z tego świata. To na mnie czyha zginie w strasznych mękach. Choć byłby dla mnie matką, ojcem, bratem. Pani władco, królowości, wszystko powiemy, tylko bądź cierpliwy, bo to, co się stało tej dziwnej nocy, dawno musi być w pismach pracy. Przyjechali, bo gwiazdę śliczną ujrzeli. Gwiazda stanęła nad żółkiem, gdzie leży dziecię malutkie. Dziecię małe, lecz król wielki, bo usunie smutek wszelki. Cała ziemia, całe niebo hołd mu złoży, bo tak trzeba. Ta dziecina to król świata. Przyszedł z sobą ludzi zbratać. I choćby się wszystkie siły nad dzieciątkiem sprzysiężyły, ono wcale się nie boi, bo go straci anielska chłon. On nikogo się nie boi, bo go straż anielska chroni. Ja mam wojska 100 000. Jak zechcę, jeszcze więcej. Cały świat u stóp mych leży. Jak się może ze mną mierzyć? Patrzcie, grupa Karola wstawi na obronę. Jakby zobaczył,
piekielne widziadło. Każ wymordować w całej okolicy dzieci, co niżej 2 lat sobie liczy. Każ wymordować wszystkie! Wszystkie bez wyjątku! A zginie wśród nich także dzieciątko. Niebo i ziemię poruszy, a dzieciątko zabić muszę. Jak się w swej dumie pieni złości, to tę wiadomość od królewskich gości. Ach, co się stanie, gdy się Hera dowie? Gdzie jest dzieciątko? Jak wrócą królowie? Nic nie wie. Przecież w Ewangelii jest napisane, że mędrzy chce go zjedli, bo uprzedzeni przez samego Boga już nie wrócili do króla Herodu. Nie do zbadania są wyroki Boże i nikt ich dorzeć, ni zgłębić nie może. Jedno jest pewne, że dla Jezusa przelały krew swą te niewinne dusze. Tak i wy również dla obrony wiary bądźcie gotowi na takie ofiary. A teraz odwróćmy myśli od okrutnego, mściwego Heroda. Wszyscy tu przecież tylko po to przyszli, by w sercach miłość ku Bogu zachować. Niechaj się znowu przed nami otworzy Bożego światła promienista zorza. A tymczasem przyszło beczku wstające, nad dzieciątkiem czuwa Boża Panienka. Mały Jezus wyciąga swe głowie, drzewnie słodko uśmiecha się do nich. A przy szopie mali pasterzy tym widokiem umacniają się w wierze. Rozgrzeje dzieciątko, nie ma go czym przykryć, biedne niebożątko. Hey, baby.
przybiegli, przybiegli. Wokół siopę o północy obiegli, obiegli. Hej, ryno, byna, byna, narodził się chłop dziecina. Betlejem, Betlejem. Hej, ryno, byna, byna, narodził się chłop dziecina. Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy. Oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hej, hej, no dyna, dyna, narodził się chłop dziecina. Betlejem, Betlejem. Hej, hej, no dyna, dyna, narodził się chłop dziecina. Betlejem, Betlejem. Jadą jacyś panowie, szaty na nich ozdobne, na głowach korony. Ach, to jadą od Heroda trzej królowie, złożyć Jezusowi dary i pokłony. Witam Cię jedno, dawno obiecane. Witam Cię, biedne pozory. Zrodzone w szopie i w żłobku na siostrze. Szkoda kadzidło, zrodzone Jakubowi i kapłanowi. Jeszcze za życia na tym świecie chciałem ujrzeć Cię, Panie mój i Boże. Dziś pragnę uczcić Tobie człowieka, więc przyjmij ten dar mirnej gorzkiej. Dla siebie zmiłowania czekam tylko, o nic więcej nie proszę. O, dzięki Wam, trzej królowie, dzięki. Mój syn, który się dziś narodził, ześlę Wam łaski z tej poręki. Szczęściem wiekuistym Was oddaję. Błogosław Jezu, aby pokój zapanował na całym świecie, aby tylko radość była w Bogu, bo błogosław nas, Boże Dziecię. A co my Jezusowi damy? Tak niewiele posiadamy. Przyszliśmy tu na piechotę, nie mamy w kieszeniach złota. I kreda się nie liczy, i kadzidła też nie damy, bo do kościoła się przyda. Co my Jezusowi damy? Tak niewiele posiadamy. Jastróż anioł wam podpowie i zaraz każdy się dowie. Co sprawi radość dziecięciu, liczcie cicho aż do pięciu. Wiemy, jakie dary złożyć, by dzieciątku los osłodzić, by wiedziało, że tu dzieci najlepsze ze wszystkich na świecie. Nie będziemy za opłotka patykami rzucać w kotka. Nie będziemy deptać żyta, ani kwiatka co rozkwita. Nie będziemy kłamać, nie będziemy w kole kłamać. Nie będziemy chodzić wszędzie, pokazywać dzieciom język, ani do ostateczności. Patrzeć mamą, potem złożyć. Ale chcemy być weseli, zdrowi, to dajemy Jezusowi. My pragniemy za niego złota złożyć dzieciątku takie dary. Wiarę i wierność przykazaną na każdym miejscu skromne zachowanie. Nauce, karność, posłuszeństwo, miłość rodziców i zgodnie z rodzicem. A zamiast kadzidła, co z zapachem zginie, niech z naszych serc prawda popłynie. Thank you.
lepszy widok niż ma niebo. Manek jej o sobie. Lepszy widok niż ma niebo. Manek jej o sobie. Niechaj będzie z wami w rozgwarze i w ciszy. Niech Bóg w was się rodzi, a truchleją moce. Tak dobrze tu z wami i śpiewania tyle, lecz wracać musimy, wracać do nieba za chwilę. Bo Panna Najświętsza coś mruga oczami, że mały Jezus jest bardzo zaspany, a Józef opiekuje, jak tylko może. Kucha na dzieciątko, bo zimno na dworze. Więc na pożegnanie zaśpiewajmy jeszcze. By Boże dzieciątko utulić, upieścić. I tak kończą się jasełka, niosąc wszystkim radość wielką. Nie wiemy, czy się udały, bo się trochę poplątały. Gdy się z głowy mówi wierszem czasy dawne z dniem dzisiejszym, a na dworze zmierzch zapada, w górze świeci gwiazda blada. Niech wam przypomina drogę do Betlejem, po nagrodę. Mieszka w dziecięcym pokoju.
Na początku lektury